Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˇ ve, Caˇ Pawˇluꞈ lawˬ hkawˇ ve le nyi. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve taˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi hk'e te ve lehˬ, nawˬ hui te kuiˬ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ dehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ ve chaw hpehꞈ la cawˇ k'oˆ leh hteˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ leh, tawˇ hkawˇ yehˇ ve chi hk'a dehꞈ k'o, nehˉ ve yehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ hawˍ taˇ ve k'oˆ htaˇ nehˉ maˇ shuˍ leh le. Chi aꞈ nyi k'o, awˬ haˉ te ve awˬ hk'aˇ suh nyi k'ai laˇ sheˍ teˇ aˬ htoꞈ ma taˇ ve le. Chaw kaˬ lo k'oˆ ve ceh G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chaw, hteˇ k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to co ha maˇ heˆ mehˍ. A shu yawˇ awˬ to laiˉ k'o G'uiˬsha taˇ ve ngaˬ hui co ha taˇ ve laˇ. Teˇ hpawˇ tawˇ yaw chi hk'e mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaˬ lo k'oˆ ve, oˇ ve Heˍlaˍsaˆ hkawˇ k'o soma k'oˆ k'o leh chi ngaˬ hui awˬ to pui mehˍ. Awˬ to pui hk'aˬ hk'e le. Oˇ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'o venˇbaˆ hk'aw chehˇ leh venˇbaˆ te ve awˬ to pui, venˇbaˆ hk'aw chehˇ leh venˇbaˆ hk'aˇ suh te leh awˬ to chi kaꞈ luˬ ve peuˬ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ k'awꞈ nawˉ chi ngaˬ hui le, awˬ to chi oˇ htaˇ te ve hk'e le maˇ te-oˬ. Oˇ htaˇ yaw ve hk'e le maˇ te. Oˇ htaˇ a shaꞈ te ve hk'e maˇ te chehˇ-oˬ. Chi pa taw awˬ suhˉ chi hpehꞈ la peuˬ ve awˬ to chi teˇ maˬ teꞈ chehˇ ve a shaꞈ G'uiˬsha taˆ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha taˆ k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to leh chaw kaˬ lo k'oˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ ca k'awꞈ nyi k'o meh, awˬ to taˇ ve chi meh teꞈ chehˇ ve a shaꞈ, teꞈ chehˇ ve awˬ to, teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui awˬ to pui a shaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw, chi teˇ maˬ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha g'a taˇ ve k'oˆ ve mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e te g'a taˇ ve teˇ geh nyi laˇ sheˍ. Taˇ ve chi tehˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ nyi k'o, oˇ htaˇ Liꞈ hpu awˬ piˍ htaˇ k'o nyi G'uiˬsha tuˉ taˇ k'o teˇ daꞈ kehˬ ve to nuˇ to shaˆ yuˬ leh G'uiˬsha g'a tuˉ taˇ, oˇ htaˇ g'a teˇ pehˍ ve mehˍ. Oˇ htaˇ yehˇ g'a ve teꞈ ve yuˬ k'ai hk'awꞈ nawˉ, oˇ suhˍ k'aw k'o paw hkuˇ yuˬ leh oˇ ve teˇ pehˍ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha tuˉ taˇ ve. Chi pa taw oˇ teˇ maˬ k'o tuˉ taˇ k'o suh ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chi ngaˬ hui chi G'uiˬsha taˇ ve chi teꞈ chehˇ ve a shaꞈ chi k'oˆ gaˇ ve chi daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ jaˇ ve oˇ htaˇ k'o, tuˉ taˇ tuˬ pa taw G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui oˇ ve awˬ ta to nuˇ to shaˆ maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ to chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi G'uiˬsha g'a taˇ ve k'oˆ ve. Chi pa taw na nyi hkawˇ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chaw kaˬ lo nyi, teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha taˇ piˇ chehˇ ve a shaꞈ g'a hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ nyi leh ngaˬ hui awˬ g'euˆ hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ k'o, hk'aw kaꞈ chehˇ kaꞈ daꞈ ve awˬ g'euˆ ba ve hpehꞈ gaˇ k'o, oˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha haꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve a shaꞈ chi hk'a peu-eˬ ceh G'uiˬsha 24 naˍ riˍ g'a taˇ ve yoˬ. Chi aꞈ nyi ve hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le. G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ htaˇ G'uiˬsha aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ piˇ ve, oˇ hk'e piˇ maˇ g'a k'o nyi a taˍ sheˍ chaw kaˬ lo k'oˆ ve le. G'uiˬsha bon uiˍ ve a shaꞈ chi ngaˬ hui te maˇ g'a. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le k'oˆ ve, ka naˉ ehˉ teˇ hk'awꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e te ve lehˬ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ bon htaꞈ uiˍ ve te tawˆ la ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ hpehꞈ leh te kuiˬ te cawˇ jaˇ ve. Yaꞈ shu g'uˇ suhˍ k'oˆ k'ai ka naˉ uiˍ teˇ leh shehˆ aꞈ nyi, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le venˇbaˆ te ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a ve awˬ hpfuhˇ lehˬ suh ve yoˬ. Leh ka naˉ uiˍ awˇ leh hiˉ k'a k'o venˇbaˆ te ve hk'aˬ hk'e te leh g'a ponˬ tuˬ le. G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh yehˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw kaˬ lo Roˉmaꞈ chi bvuhꞈ ve paˍ chi, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ bvuhꞈ ve hk'aw Roˉmaꞈ chaw, Yuˇdaꞈ chaw maˇ k'oˆ, Roˉmaꞈ chaw buiˇshaˆaˉnaˆ chaw Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve chaw k'oˆ piˇ ve, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ceh nyi G'uiˬsha te peuˬ laˇ ve chi g'a na g'a ve mehˍ. Nawˬ suh awˬ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ suhˉ k'awꞈ g'a ve, peuˬ awˬ kaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha k'awꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, oˇ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te leh htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ceh nawˬ hui buiˇshaˆaˉnaˆ cawˬ ceh mehˆ, Yuˇdaꞈ chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ hk'a shuˉ yoˬ mehˍ. Nawˬ hui hk'e le ha lehˬ bon hkawˇ yehˇ pa taw nyi ma awˬ suhˉ paiˍ pa taw, Yeˍsuˆ ngaˬ ve G'uiˬsha Jawˇmawˇ hkanˍ yuˬ k'oˆ leh, oˇ htaˇ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chi hk'a shuˉ teˇ yehˇ ve yoˬ. Leh ka naˉ uiˍ 12 ngaˬ hui g'aw chehˇ ve chi k'o, ngaˬ hui oˇ hk'e hk'awꞈ nawˉ k'o nyi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a peuˬ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve a shaꞈ k'oˆ ve mehˍ. Yaˇ teˇ g'aˇ nyi a taˍ sheˍ nawˬ iˉ kaˆ tuˬ ve k'oˆ laˇ, iˉ kaˆ hk'aw ce leh cawˇ g'aˇ hteꞈ lawˇ tawˆ leh maˇ g'a k'o yawˇ suh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, cawˇ iˉ kaˆ hk'aw lo chiˇ taˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ g'a te cawˇ leh iˉ kaˆ hk'aw k'awˇ loꞈ cawˇ laˇ. Maˇ te cawˇ mehˍ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ve yoˬ. Nyi a taˍ sheˍ ngaˬ hui lehˬ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui k'awꞈ yuˬ tawˆ la leh maˇ suh tuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve awˬ hk'aˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha a shaꞈ g'a taˇ ve. Chi hk'e te taˇ ve k'o, laꞈ k'awˉ teˇ maˬ cuˬ la ka naˉ teˇ hk'awꞈ k'oˆ taˇ piˇ ve chi nawˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha awˬ bon hk'awꞈ ma uiˍ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ ve teˇ ceuˬ te tawˆ la ve hpehꞈ ve. Nyi, taˇ ve lehˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, awˬ to taˇ ve sheˍ. K'oˆ gaˇ ve chi ngaˬ hui maˇ taˇ k'o G'uiˬsha a loˍ te maˇ g'a mehˍ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve Liꞈ hpu awˬ peˍ hk'aw lo haꞈ yuˬ ve, nawˬ venˇbaˆ hk'aˬ ma te kaꞈ hk'aˬ ma cha kaꞈ, venˇbaˆ chi hpehˇ g'a tuˬ aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ le. Taˇ ve aꞈ, nawˬ ve tuˉ taˇ tuˬ to nuˇ to shaˆ oˇ ve awˬ htaꞈ haꞈ yuˬ ve. Chi Chi pa taw taˇ ve chi teˇ maˬ mehˬ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a jaˇ ve ngaˬ hui, chi beuꞈ ngaˬ hui a shaꞈ k'oˆ ve mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ maˇ cawˇ k'o teˇ tehꞈ hpehꞈ ve chi ngaˬ ve awˬ to nyi ma chi G'uiˬsha yawˇ mawˇ hpehꞈ leh yawˇ htaꞈ taˇ piˇ chehˇ laˇ chi teˇ maˬ taˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, taˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw taˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ chi teˇ hkawˇ kaꞈ a yehˬ uiˍ jaˇ ngaˬ hui kaꞈ heuˆ jaˇ ve mehˬ. Taˇ ve chi teˇ maˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'o G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve, G'uiˬsha yawˆ yaˍ ve, oˇ teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na awˬ tcuhˆ kaꞈ hpehꞈ leh, oˇ teˇ maˬ hk'aw chehˇ leh hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ mehˬ. Chi pa taw hteˇ g'aꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ liꞈ hkawˇ hk'aˬ ma k'a puiˉ hk'aˬ ma bon maˍ puiˉ kaꞈ G'uiˬsha maˇ taˇ k'o nawˬ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve maˇ g'a yaˇ. Nawˬ hk'aˬ ma te puiˉ kaꞈ nawˬ a shaꞈ leh G'uiˬsha maˇ taˇ piˇ k'o nyi oˉ k'oˍ pui ve chi tawˆ la maˇ g'a yaˇ. K'oˆ gaˇ ve oˇ htaˇ ve taˇ tuˬ ca shawˍ k'o to nuˇ to shaˆ chi daꞈ g'a daꞈ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ chi g'a suh ve mehˬ. Suh hk'awꞈ nawˉ-ehˍ G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve, biˇ la ve, hpehꞈ g'a ve, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-ehˍ oˇ htaˇ k'o, venˇbaˆ hpehˇ piˇ ve kaꞈ oˇ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve. Chi pa taw chi beuꞈ tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ chi htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ mehˬ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ chi oˇ kaꞈ ceh taˍ-oˬ maˇ k'oˆ mehˬ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ te tuˬ, awˬ g'euˆ hpehꞈ la tuˬ, kanˉ te tuˬ, awˬ meꞈ hponˇ maˇ maˇ chi cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve. Chi pa taw laiˉ g'aˇ a yiˇ yuˬ ve htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o taˍ-oˬ k'oˆ ve shaˍ te te mehˬ. Oˇ hk'e ceh mehˆ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, Liꞈ hpu hk'aw ca nyi nyi sheˍ. Htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma te, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ ve chi 90%, 90 pun chi awˬ lawn hk'aˬ hk'e te cawˇ ve a shaꞈ teˇ bvuhꞈ ve maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'aˬ hk'e te g'a hpehꞈ cawˇ ve a shaꞈ chi k'oˆ ve. Chi pa taw naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve, G'uiˬsha taˇ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ ngaˬ yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ chehˇ le. Ngaˬ awˬ to taˇ ve chi G'uiˬsha piˇ tuˬ haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ nyi ma hk'aw teˇ pawˆ teˇ na g'a ve chi ngaˬ hpehꞈ ve ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve chi hk'a peu-eˬ chi ve ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve chi, G'uiˬsha mawˇ tehꞈ ngaˬ shawˍ maˇ g'a ve pa taw yoˬ. Aˉ nyi 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ uiˍ 9 laˇ, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ vuiˬ yuˬ ve awˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ leh vuiˬ ve mehˬ. Chi pa taw cawˬ kaꞈ k'oˆ chehˇ ve, chi hk'e te pa ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha taˇ piˇ ve, taˇ piˇ ve chi lehˬ, daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, yawˇ a loˍ cawˇ ve maˇ k'oˆ, nyi hk'aˇ suh maˇ k'oˆ leh te tawˆ la ve chi, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw hteˇ lehˬ ca k'oˆ leh chi awˬ lawn chi ca ca nyi k'o, hk'a teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve te maˇ g'a. Yawˇ leh G'uiˬsha awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha maˇ taˇ g'a k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Oˇ hk'e maˇ taˇ g'a k'o, G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi te maˇ g'a sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ k'oˆ ve daꞈ jaˇ chi Yoˇhanˬ 4 ka naˉ 23, 24 nyi le. G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ a naˉ oˇ kaˬ lo awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ law hkawˇ, nyi ma laˇ, co ha laˇ, oˇ hk'e ve yehˇ ve cawˬ kaꞈ nyi a. Oˇ hk'e ve oˉ k'oˍ pui ve k'o, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ gaˇ ve oˇ teˇ maˬ te ve awˬ hk'aˇ chi yoˬ. Awˬ to chi G'uiˬsha piˇ hk'awꞈ nawˉ htaˇ teˇ ceuˬ le chi, G'uiˬsha a loˍ te g'a ve, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a ve chi teˇ maˬ k'oˆ ve yoˬ mehˬ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a g'aˇ hteꞈ hpiˇ dawˇ chehˇ sheˍ ve, G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai tuˬ haˍ jaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ haˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ to chi G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ, oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ ve. Chi aꞈ ceh nyi htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo te lawˬ ca nyi k'o, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ mehˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ g'a aꞈ piˇ g'a chiˇ aꞈ piˇ ve.